Kultuuriminister külastas Kohtla-Järve linnavalitsust, kus linnapea Jevgeni Solovjov ja aselinnapead tutvustasid ministrile kultuuri- ja spordielu edendamist linnas. Seejärel minister Urve Tiidus tutvus spordi- ja kultuurirajatistega ning sellega, kuidas käivad kultuurikeskuse renoveerimistööd. Vahtra loomekeskuses tutvustas Slaavi põhikooli pedagoog Roosa Ivanova ministrile Slaavi kultuurimuuseumi. Ukraina kultuuri kabinetis ja Tatari seltsis sai minister proovida ehtsat just nende seltside ja rahvaste rahvuslikku toitu. Ukraina kultuuri selts näidas uhkusega oma muuseumi eksponaate, millest mõned on isegi 100 aasta vanused. Kultuuriministri visiit Kohtla-Järvele sai teoks tänu Riigikogu liikmele Valeri Korbile, kes palus ministrit tulla tutvuma rikka ja mitmekesise kultuurieluga Kohtla-Järvel. See motivatsioon tekib alati nagu kahel põhjusel. Üks on see, et tõesti kohapealsed inimesed haaravad initsiatiivi ja ütlevad, et tulge ja vaadake, kuidas me elame, meil on seal sellised ja sellised probleemid ja kas on kuidagi võimalik koostöös ministeriumiga neid lahendada. Selline pöördumine oli siin päris mitu korda parlamendi liikmete poolt ja teine motivatsioon on muidugi see, et ministri ametis sa ei saa Tallinnas istuda ja mõelda, et kogu elu jookseb ise sülle, et ma olen väga palju maakondades ringi käinud, erinevate küsimustega kokku puutunud ja eks kultuuriministeriumi poole pöördutakse ikkagi siis, kui on lisafinantse tarvis, et sisulise tööga ja Eesti inimesed oskavad seda kultuuri ja spordielu ju hästi hoida. Enamasti on teemaks ikkagi mõni objekt, mis on ära väsinud, vaja uuendada, mõni uus objekt ehitada, mis on mõistlikum ja otstarbekam ja neid on üle Eesti küllaltki palju, kuigi on sport ja kultuuri palju investeeritud. Nüüd Kohtla-Järve kutse on selles mõttes võib-olla ka tähenduslik, et kui me kuulasime täna siin esitlusi nii härra Korbi poolt kui linna poolt ja teie linnavalitsuse daamid siin jutustasid, et tegelikult teil on väga vahva ja kirev ja sisukas kultuurielu ja spordielu ja minu suureks üllatuseks mitmed kõrgetasemelised ujujad on tegelikult Kohtla-Järvel oma ujuja karjääri alustanud. Kuigi teil ei ole siin väga luksuslikke suuri basseine, eks ole, on olemas kooliujulad ja mis omakorda räägib sellest, et suured staarid ei pea tingimata sündima väga üliheades tingimustes, et teinekord on vastupidi, kuigi no, iseenesest elu arenedes ju tahetakse, et igal pool tingimused paranevad ja ma tean, et teil on ka üks spordikompleks siin ootab ehitamist ja tore on muidugi see, et tegelikult käib selline aktiivne elu ikkagi. Isiklikult pean väga oluliseks, et lapsed ja noored saavad tegutseda vastavalt oma huvialadele. Teil on olemas muusikakoolid, kunstikoolid. Eriti meeldis mulle see klassikalise laulu konkurss, mis on rahvusvaheline. Et need on sellised asjad, see tähendab seda, et kohapeal on head eestvedajad ja need on ühtlasi ka väga heaks reklaamiks siiski kohapeal. Ja kui küsite, et kas ma tahan tagasi tulla Kohtla-Järvel, siis eks ma ikka olen siia sattunud, et mul on üks sugulane, kes oli siin kaevur, ta rääks väga palju sellest linnast sugulased, kes lausa elasid siin Kohtla-Järvel, on suured inimesed juba, et ei saa öelda, et ma ei oleks Kohtla-Järve eluga kursis ja kohapealne elu sõltub väga palju nendest inimestest, kes nii-öelda initsiatiivi haaravad. Kui tahetakse midagi muuta, toredamaks teha ja paremaks teha, siis see ikkagi enamasti õnnestub. See ei pruugi alati kerge olla, aga üldiselt, kui tahtmine on, siis see on ikkagi esimene oluline asi. Jõhvis algavad vana ja ebaefektiivse linna valgustuse välja vahetamise tööd, mis saavad teoks tänu kvooditehingule Austriaga. Kokku vahetatakse 7 linnas välja 11 250 valgustit, mis on vanemad kui 5 aastat. Uue tehnoloogilise lahenduse saavad enda kasutusse Keila, Jõhvi, Kuressaare, Võru, Paide, Valga ja Haapsalu inimesed. Ning kõik tööd peavad olema lõpetatud 2015. aasta oktoobri lõpuks. Nii, käesoleval nädalal algavad kaua oodatud Jõhvi linna välisvalgustustööde rekonstrueerimistööde. Oleme jõudnud sinnamaale, et ehitajaks osutus meil Leonhard Weiss Energy Eesti. See on endise äri nimega Eesti Energia võrguehitus, kes võitis ehitushanke. Ja töödega alustatakse selle nädala reedel. Ja piirkonniti alustame, nagu öeldakse, ikkagi linna servast peale. Alustame lääne side ristiku tänav
Järgmise etapina tuleb meil siin Tammsaare kutse piirkond. Edasi on Jaama kooli tänav. Ja niimoodi järjekorras me lähme. Linna valgustustööd on jagatud etappideks. Esimene etapp on põhjapool raudteed. Teostatakse kõik need tööd. Järgmine etapp on pargi ja mikrorajoon ja kõige lõpuks jääb siis Tartu maantee ja Mooni nelgi see piirkond. Nii. Noh, loomulikult esimesed valgustid hakkavad tehasest saabuma alles detsembri lõpus. Kuna valgustite valmistamine võtab aega, esimene tellimuse aeg oli 3 kuud. Ja aga edaspidi, kui valgustid on tootmisse tehases läinud, siis hakkab pidevalt neid saabuma ühesõnaga. Vastavalt tellimusele, siis on valmistamise tähtaeg 30 päeva. Vastavalt tellimusele. Tööde lõpptähtaeg, tööd peavad olema tehtud, lõpetatud augustikuuks 2015. Peale seda on dokumentide vormistamine ja kõik väljamaksed selle rahastamise osas peavad olema tehtud oktoober 2015. Tööde kogu maksimus on 15 miljonit eurot. Valgustussüsteemide välja vahetamiseks on kõikides linnades tehtud 12 riigi hanget. Lisaks energiasäästlikele lampidele vahetatakse välja ka terve valgustuse juhtimissüsteem, mis võimaldab edaspidi linna valgustust juhtida IT-lahenduse kaudu. Elektrienergia kokkuhoidu saavutatakse ligi 5000 megavatt tundi aastas. Õhku heidetakse tänu sellele ligi 5500 tonni vähem CO2. 7 linna valgustuse projekt on üks suurimatest 2015. Aastal tehtavates keskkonnavalkonna uue tehnoloogia projektidest. Projektide läbi viimise korraldajaks on sihtasutus Keskkonnainvesteeringute keskus. Keskkonnaministeerium investeerib järgmisel aastal paljudesse projektidesse, mis inimeste elu kvaliteeti keskkonnasäästliku tehnoloogia abil parandavad. Meditsiini edukus inimeste tervise probleemide lahendamisel sõltub palju meedikute ja patsientide vahelistest suhetest. Lisaks meedikute professionaalsetele teadmistele ja oskustele on ravimise juures alati väga oluline ka eetiline dimensioon ning kaastunne patsiendi olukorrale. Sügiskonverentsil Jõhvi kontserdimajas astus avakõnega üles sihtasutuse Ida-Viru keskhaigla juhatuse esimees Tarmo Pakler. Konverentsi raames arutleti teemade üle, mis pakuvad kindlasti huvi kõikidele patsientidele. Iga inimene vajab individuaalset lähenemist. Iga patsient vajab mõistmist, vaatamata sellele, kui raske on tema tervise probleem. Samas tuleb silmas pidada, et patsientide vabadused ei ole piiramatud ning ka nemad peavad omalt poolt tegema parima, et meedikute tegevus viiks nende jaoks parima võimaliku tulemuseni. Et see konverentse korraldatakse üldiselt selleks, et rääkida ära sellised kitsas kohad ja rääkida ära selles suur auditooriumi ees, et need probleemid, mis meditsiinis ikkagi aeg-ajalt tekivad. Kas on siis erinevate selliste ravijuhendite muutus või ravi või patsiendi käsitluse muutus, et antud tänase konkreetse teemaga on meil seotud, kuidas patsient võimalikult ohutult meditsiiniasutuses saaks viibida, ehk siis kes vastutab, kuidas meeskond peab töötama ja kui haigel on selline multidissiplinaarne probleem, kus kattuvad näiteks päris paljud erialad, et kuidas seda siis lahendama peaks. Aga mida me riigilt muidugi eelkõige ootaks, on see, et need arstid, kes meile siia tööle tahaks tulla Ida-Virumaale, et need arstid saaks tasustatud sama põhimõttega nagu on Soomes, et mida kaugemal keskusest arst töötab, seda suurem on tema tunnitasu. Et see peaks olema Eesti riigis differentseeritud tegelikult. Kolleegidele ma eelkõige soovitan seda, et me teeme meedikud, siis meie esmane huvi on ikkagi patsiendi tervis ja kõik muu on tahaplaanil ja patsientidele ma julgen soovitada ikkagi usaldada meditsiini rohkem ka Ida-Virumaal. November 13, 2014 juba 6. korda Jõhvi kontserdimajas toimunud konverentsi teemaks oli tasakaal põlevkivi majandamisel. See kordsel konverentsil keskenduti põlevkivi tööstuse majandusmudelile, tööstusharu keskkonna mõjudele ja inseneride järel kasvule.
Ettekannetega esinesid riigi, ettevõtete, ülikoolide ja teadusasutuste esindajad ning arvamusliidrid. Selle aasta konverents oli seni toimunutest erinev oma paralleelsessioonide poolest. Konverentsi esimeses osas keskenduti põlevkivisektoris toimuvale üldisemalt. Päeva teine osa oli hakatud sessioonideks, kus kõik konverentsil osalejad said osaleda just neile sobiva teemaga töögrupis. Kolmes paralleelsessioonis otsiti vastuseid küsimustele, kuidas tasakaalustada riigi ja ettevõtete huvid, kuidas leida tasakaal keskkonna ja tootmise vahel, kuidas tasakaalustada ettevõtete vajadusi ja haridusasutuste võimalusi. 2014. aasta põlevkivi teemaline konverents toimub TTÜ Virumaa Kolledži põlevkivi kompetentsi keskuse eest vedamisel. Konverentsi korraldamist toetab Euroopa Regionaalarengu Fond. Sarnaselt emadepäevale on isadepäeva traditsioon saanud alguse eelmise sajandi algul USA-st ja Eestisse jõudnud Soome eeskujul. Igal perel on oma traditsioonid ja viisid, kuidas seda päeva tähistada. Jõhvis tähistati pühapäeval isadepäeva Jõhvi kontserdimajas. Nagu kõik ju teavad, on 9. november tänavusel aastal isadepäev ja me oleme Jõhvi vallavalitsuse ja Jõhvi kultuuri huvikeskuse poolt korraldanud täna Jõhvi kontserdimajas toreda perepäeva pealkirjaga pühapäeval koos isaga. Osa võtmas on meil nii kaitsejõud kui politsei kui päästeamet. Ja nad on väljas oma tehnikaga ja näitavad oma piirivalvekoeri ning kontserdimaja sees loomulikult on meil erinevad kontserdid, mängud, diskod. Isadele tutvustatakse, kuidas on võimalik teha erinevaid tervislike kokteile. Käsitöölised näitavad oma oskusi, et ma arvan, et tegevust on hästi-hästi palju olnud ja kõik on veetnud koos oma peredega ühe toreda päeva.